កថានថ្មថ្ងៃមរួយហ្នឹងគឺថ្ងៃសោតមុនខ្ញុំចេញវាសាបានមួយថ្ងៃហើយថ្ងៃពីររួយហ្នឹងគឺថ្ងៃទឹកហែងើយងាយហែបំបៃត្រៃចៃវរហ្នឹងយកទៅប្រគេនព្រះសង្ឃដែលគង់ចាំព្រះវស្សានៅក្នុងវត្តសីមាវត្តមនីសិថាហៅអង្គតីឃុំសឹងស្រុកសំរោងខេត្តតាកែវ ហើយទេសនានឹងទេសាយបុណ្យកុសលនឹងផងអ្នកដល់អ្នកកំពុងទៅមើលទស្សនាហើយក៏ដូចជាយាយតាអ្នកស្ដាប់នៅក្នុងហោងបុណ្យនៅក្នុងពិធីបុណ្យដែរក៏ដូចជាញាតិញោមនៅតាមគេហាត់ឋានពីព្រោះអ្នកម្ដុំយើងទីនេះក៏ច្រើនតែទៅអង្គក្តីហ្នឹងដែរពីព្រោះអ្នកដកពដកពងភូមិប៉ុសិតខ្សែរយៈបូនតានៅអង្គក្តីបែកបែកបែកធៀងមកហោហែណាញោម អញ្ចឹងមានអ្នកឆ្ងាយណាសិនអ្នកភូមិអ្នកផងរបងតែមួយទេបើហ្នឹងហើយសិតប្រសពហ្នឹងប្រសោប្រាជ្ញបាទហ្នឹងហើយពីដើមមកនៅអង្គក្តីអតីតកុមេកុនខេតប្រគូអនុគុនស្រុករហូតដល់ព្រះគ្រូទៀតញោមនៅវត្តអង្គក្តីហ្នឹងអញ្ចឹងកូនសិស្សកូនគុនក៏ច្រើនគួរសមដែរយាយតាបន់ទៀននេះក៏អញ្ជើញទៅហោហែអញ្ចឹងឯងចា ឥឡូវនេះបណ្ដឹងចោះផ្នែកបៃខាងការសួរសុខទុក្ខញាតិញោមយាយតាយើងនៅទីនេះឥឡូវបងវាយអារម្មណ៍មកចូលក្នុងកម្មវិធីបោះម្ចាស់បន់វិញហើយលោកយាយស្លាប់ទៅស្លាប់បច្ចុប្បន្នប្រមាណដែរអាយុហ្នឹងណា70ឆ្នាំហើយចាលោកតាហ្នឹងលោកតាចិត្តដែរហើយណា70ឆ្នាំដែរហើយ តើអញ្ចឹងលោកយាយក៏ចិត្តលោកតាក៏ចិត្តតែលោកយាយក៏ធននឹងដំណើរជីវិតមិនបានក៏ស្លាប់ទៅហើយកូនប្រុសកូនស្រីប្រសាបង្កើតអីហ្នឹងក៏ប្រារព្ធពិធីបុណ្យជូនគាត់ហើយហើយខួបបុណ្យសពតែនៅតែមិនអស់ចិត្តញោមឥឡូវក៏មកប្រារព្ធពិធីបុណ្យខួប100ថ្ងៃជូនគាត់ទៀត ជូនគាត់ព្រះពរយើងមិនដឹងតែគាត់នឹងទៅកើតកលៃណាទីមានអីមានបុណ្យមានកុសលលំដាយធម្មទានក្តីអមិសទានក្តីសិលក្តីភាវនាក្តីទាំងអស់គ្នាជាកូនចៅសាច់ញាតិនឹងប្រារព្ធពិធីបុណ្យនឹងជូនចំពោះអ្នកមានគុណឥឡូវបាននាំគ្នាមកហើយបើអញ្ចឹងស្មានតែឃើញពាក្យប្រពុតបីម៉ាត់ព្រះសង្ឃនៃការបបអង្គ ថ្ងៃមុននេះញោមក្បែរវត្តហ្នឹងគាត់ទៅសួរពីរឿងហ្នឹងគាត់ឆ្ងល់ញោមបើណាញោមនិយាយញោមតាយើងនៅខាងនេះប្រហែលជាមិនឆ្ងល់ទេតែនិយាយចែកខ្សែអាត់បើនិយាយហ្នឹងគឺចែកខ្សែអាត់ឲ្យគេឯងនឹងបានដឹងបានលឺបានជ្រាបផងណាញោមពាក្យ៣ម៉ាត់ហ្នឹងគឺមានន័យសេចក្តីថាទី១គឺ យប់យូរសម្រាប់អ្នកសម្រានមិនលក់ហើយទី២យោឆ្ងាយសម្រាប់អ្នកអស់កម្លាំងទី៣សង្សារវត្តឆ្ងាយសម្រាប់អ្នកមិនយល់ធម៌ឬអ្នកជាប់ចម្បាក់ណាយំដល់ពេលគេទៅប្រឡងគេយកអាពាក្យហ្នឹងទៅសួរញោមពាក្យព្រះហ្នឹងវាចូលទៅក្នុងចំណេះដឹងទូទៅផ្នែកខាងក្មេងៗគេសិក្សារៀនសូត្រញោម បាទក៏ប៉ុន្តែគេកលៃសំដួលនឹងតិចមកតែន័យហ្នឹងន័យក្នុងធម៌ហ្នឹងឯងន័យក្នុងការនិយាយស្ដីហ្នឹងខ្ញុំបាទណាយំទី១ប្រពុតព្រះអង្គសំដែងបញ្ជាក់ថាយួចឆ្ងាយសម្រាប់អ្នកដែលអស់កម្លាំងយ៉ាងដូចខ្ញុំហត់ណាយើងដើរឆ្ងាយបើកម្លាំងយើងតិចតួចចាស់ចាស់ដើរទៅណាមកព្រោះយ៉ាងញ៉ាំ មិនចាំទៅនេះតែចំណាស់ញោមតាញោមចាមកបិណ្ឌទៅវត្តអីតោះគេជូនទៅញ៉ាំឥឡូវហ្នឹងខ្ចីចឹងជើងចៅព្រើហើយដែរមែនទេញោមព្រោះខ្ចីជើងចៅព្រើបើគេមិនជូនទៅនេះគុណអើយទៅមួយឯងមិនដឹងខ្ញុំកណាមចង់ទៅក៏ប៉ុន្តែគេមិនជូនទៅណែនឹកវត្តនឹកតែគុណដែរក៏ប៉ុន្តែគេអត់ជូនទៅហូចអញ្ចឹងខ្ញុំកណាក៏ទៅមិនរួចដែរណាញោមណែអញ្ចឹងបានថាតំណឹងដោយន័យថាយួច ឆ្ងាយសម្រាប់អ្នកអស់កម្លាំងសម្រាប់អ្នកនឿយហត់ទៅអត់ដល់ទៅមិនរួចទៅមិនកើតមែនទេញោមទៅមិនរួចអញ្ចឹងបានថាតើមានកម្លាំងល្អដែរមានប្រាជ្ញាល្អដែរទើបបានទៅបានណា
à mấy mà mơ mốc này à mà mơ chứ mục và má mơ mà đón vô đầm mơn này nè mơ mà đón mơn tháo ta tìm môi nhớ má vô ngay xâm rắp nè ọc cầm lăng châm nay ai tì pi giúp vô xâm rắp nè xâm hẹn bật lộ đừng dây được ta nhiệt nhôm à xây hả sao rư cho rư la ứng nhầm thầm à chưa ra dân à tích nghĩa ta lệch tích nghĩa ta cao tích ngàn tích phục tích yên mà nè bê đại dương xe mẹ anh mình lúc bê đại dương ớt ớt là ngúi ban đây thầy dương đang về xe mẹ anh mình lúc khoa phlư à bọn nó đập lưng cao ban phlư đó hồi đập bê kê sốc của phiếp o kê xe mẹ anh lúc tâm bắt nè mấy nhà lúc phlư bắt nè nhé chẳng bàn thân nè nè xe mẹ anh mình lúc nâng cư dục nâng về hạ bây đôi chỉ dũ à xe mẹ anh nè xe mẹ anh mình lúc cặp bắn đặt thoa mà đà đấy vô mà giúp mà ngay về miền bảo màn máu mùi phây buôn màu mà giúp mà ngày ngay đập pi máu giúp đập pi màu với át miên sẽ mẹ nét mình lúc về tôi chia giúp nâng mà phây buôn máu ở đây với nơi ta mình đang nhúng pi tình đọc màu mà đằng cặp bắn tay mua là hai tay tại xa tại dương nắng rán ọt lộ này nhắm sẽ mẹ mình lộ chứ là đi cứ pi về lý đâu trật đài tế tay bà dương xâm ra mình lũ cứ dục dù ai môi tiết nhầm vót đã sang xa ngay xâm rạp nẹ mình dù thô rứ có xâm rạp nẹ để chọp chung vẹn tình này cứ phía xa thoa bất bất cọt ta nhầm à lấy dương kết một tình bệnh đầm miên phục hiện chỉ ông cha và xâm ba xâm phút nữa và ông kran tài cắt bi vót ta sang xa đứng trâu pra ở đây dạ ca mà phây ở sang khay mà sang cặp chia diêm bằng chân về cha bẩm bún ở sang khay nước non chất bẩm pi ở sang khay cày pel bẩm put chia co bún ở sang khay mà sàn cặp sau đó tàu cần tận nước non chất cần đã bằng chân về cha cần đã cày put chia co mà thấy ạ sang khay mà sàn cặp tầm ông bàn ta hay mua là hạt ấy đã ông chia diêm mà chấn đầm bay cầm ao vót đã sang xa năng ngay sớm hết bọn hỡi biết thập vật ta sang xa ngay vật ta sang xa phải ta cả vật cát vật sạp mà chết mà nuôi mà chết tê và đa mà chết và ăn mà chết và prum mà chết prai mà chết để chàn cát sạp cát sạp cát sạp rong ti một phát không biết là chấn lúc sầm đai thá sang xa là vật năng ngay mà đây ấm có bao nhiêu dương ở đây cho chết ta bị hương cao ba gì đây chung khnề hồi đó là bây slap cao tục tổ hô dung đài nó nhớ không được chạp bọn ngày nâng chân cả mà đài quạt slap phẹ rì dìa quạt slap quạt bọc cọt là hỏi thà miền sẽ cái đầy tục còn cọp xung cọt chỉ môi đừng phơi chật cọt vì bố ấy dương tình ọc nế mình bến chia à rây dạ bọc côl vì ta là rây dạ bọc côl lên nó bàn bọn ông lên style lên sở nó chẳng bắt băng chẳng sùm bô chẳng hồ hía có bỏ ấn lên rùm chướp rùm chuối phâu chất phâu râm bỏ ấn các bạn đã mà lo xong bởi dương từng ọc nền đi bong bôn slap sạch nhiệt slap bắt rồi bóng là o rồi bóng bên chất pra cót chìa sài sở nó mình khàn lời anh dùm phùng ta đọa bố nâng đọa bố ấy hay giả nát đọa bốn khỏi khởi nà đừng đọa say đây bờ ta đọa bơ ta đọa bông say tiết thầy chay ai tiết nhóm hoàng hên hoàng mà chùm đi nhớ mấy nè mà chùm đi ông nâng chấn tha sang xa là vọt ngái sầm rắp nét đến mình dù khó rứ còn nét chọp chùm bẹp nâng ảnh à lời dân cắt dân vừa mạch từng ọc nê tư ngày nè con chào bà srei rồi bà nhôm à lùng dây dây chẳng ấy là quạt biên sự thiết chạc là bàn bà rốt vư bị thị bón khuôn mùi rồi ngay rất là dân hai ở khuấy thập bón đẹp khẻ ná nụ phần tiết năng ảnh và đã đập bây giờ tư của sao phát bóp nâng đau mà đai để quạt bàn bẹ ly ở dụ chỉ vật tử thì bố mai âu khổp hút khom mà khom nằm bay con đấy nhá khom đấy khom mà nhầm thma tì ngày mốt nè thma thà rụp á rụp bòn srei rụp nhôm srei cao đến nơi cửa mống á sát nè
mình hiên ao thử ly ấy và làm tích tuyết ngút á và đỏ liền á khao áo ta chạm tích bắt đầu chạy nhé mày nè để phố xa lành khá luôn và xa lành khá luôn bình chất rụp liền cài cả bánh tình nâu bê đẩy hiếp ca hối chá nhé mẹ xưa ta dương kịch đi đấy mình sợ kịch đi kịch đấy cả bánh mình sợ kịch mưu là hạt ấy kịch à con nâng chiến nhé và xa lành con chiến chư sao bị hướng con chiến mình dặn nhùm ta đọc bố cực này rồi hốt đang ở thăm à phong đây nhầm lấy nâng biên con gây đà chưa đấy chưa đấy hết và nhôm lá lưu xôn luộc biên con thầy ở đó mấy giống con ở thăm à bà cát mạch năm xam sập ân tàu xài sập ân dặn tích nhôm bà cát tròn tử lý của bánh đề thăm à bà cát tam sang cả cầm nè con đã sắp kết tục bua và chẳng tới bụng bua được nông bèo về hía và cát ban chỉ cầu lục chẳng nghe anh lấy thông như tham tiết nhầm thì bố ăn khác cao trầm cho nam hỏi thông dừng ơi điệt màu chúng dây ta ta chăm thì con còn chào thì con thông rồi mà cái này tôi ta đi con này chân là mà đang chăm cái thông mà lời nó về tôi luôn ai như vậy nhỉ là thông mà nhóm con sát mà chả đáy phải em phẩm mùi cho nằm ấy bao sở rộp tới châu bay buôn hỏi ăn đá hai thì phố mà chân năm sai sắp mà chân năm xam prám mà nhôm con nơi bầm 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 chân năm mớ bộ phụt cả sạc xa nâng tăng thơm à đi môn đo ăn cái đấy bầm bì chân năm đó ngài hồi dạy chân sợ nâng chạp bì mập phê phém xam sắp xam phém sai sắp ăn mà chân năm chân tới chân ăn đài này nhớ nâng bàn thập bà hiền lốt lăng thông hỏi cho tới chân xôm luôn ai nơi bế đã tất chất chìa cụ, tất chất chìa bật ai, tất chất chìa phúc bàn đăng thật ca sở lành câu tế miên sở phiếp bạp mạch. Bởi chìa bà ba phong bì xà nhớm. Đại chìa bà bây ta bà bởi chìa bà ba đã chìa tạ sở trời. Câu nâng á nhớm, câu nâng á. Thấu. Bởi chìa bà ba phong bì xà nâng trâu chìa à kết mà hai xây bà bà niên vế tê hay dọc bật. Nhớm. Nếu bây giờ câu nâng cái tham ấy dùng khúc có nhưng cái khai câu nâng cha ấy chanh câu nhưng ấy mày chanh câu nâng thâu túc ở kliên mà chu kliên ấy dạng đâu còn nào không mình khá vì kliên chung dạng không miền ấy còn khá ọt lập việp ấy nhỉ lên ai mai kliên chung ai mai kliên đầy nọ khẽ ăn ở đây và là cái kliên mà chú kliên bơ kliên ấy nó bao chú đang chanh cầu ta bao tập bê và niêng vê tê hay là bắt nó ở kliên và bao nắng ấy cứ kliên chiêm vào đấy nhỉ chiêm vào đấy chiêm vào bây giờ bà là chiếc đã sợ trời kliên ta đã là bê tờ tiên mới cái thạc cầu nắng biên cầm bìa dù mùi ấy đã là bê chlong tờ lê cao bắt xong lạp ao chào lại nghe ông xong lạp ao lại tại bà phun là nè ọt tròn nha nhôm bà niên vê tê hay dạ bọt ọt tròn mà ọt phép đây dạ bánh phép ở xoa mày dạ đó ta chết ta skôm tâu rinh rây tâu skôm tâu rinh rây tâu bà đây ta chết xua nha bà đây ta chết tha à mấy chanh câu á hay à ca rã năng khuyên dây nhôm ọt phép tê để xa tê nực hơi nha cầm ai bà ba ta đó là bế ọt thỏa mần ban nhôm chứ và mấy cái prom prap propon cái prom prap tập nhóm nâng kliên ở đây bằng ác kliên chiêm bằng ai và bay đá nhóm vừa đi chia và bạt ở chia và bạt bơm bị xa và ông vẹt và bạt vẹt đáy ai propon nâng bớt chiêm mẹ mẹ đó là bị bớt chiêm chẳng tức bàn là cà rạ đang là o hốt nhầm tần nào nếp và sốt chạy màu và sốt chạy màu tam bất bè rì chia nâng cầu nâng ạ và đi chia bà bát chia tạ sở trâu nâng cư lõi ta tại sao tại ca sai cốp chì mùi bà cùi pìl sai cốp chì mùi bì nà kế nhớ thì khâu tê và toát nhớm sai cốp chì mùi tê và toát kẻ phẹt tha và đi chia tha trong ban lần sau hiếc chì sạch ớt tha thay một chân áp bà tha trong ban chì sạch xùm lạp bà bây đà tới hồi nhóm mà nè tao chì bè xùm lạp bà bột nâng ban tra dùm bà bột à hồi bởi chiếm bà cót chế bàn lăng trông đi chế sạch phản tế xùm lập bà bạch đà âu ở nâng chân ai ta con lăng khổng hiệu vậy đó nhớ bàn ai ta con thông con lõ ai lăng trông đi chìm đua bà bạch đà bì phố khuôn chặt
Ở đây nhôm mặt chỗ bài đang hồ vị thi xa xâm lập ưu dây dừng khai trong trao nhôm dược tật đạ cúc hay về bộ bà chương áo đòi ô sông cài bạc tròm bùm ban có slap bạc bằng chỉ vật tới tần nào khả niên đừng ưu slap nè khuôn ai nâng miền tôn đây bởi đây chia bộ bà chia tật sẵn trao nâng xlon bà bùn à kèm hai sấy xlon gửi lý à mát rút mau tình tâm khả niên pin nè à mát vui mà phép ra bởi đây chia bộ bày đà slap ai hết à mát vui tiết rút mau thả ấp o xa tô bởi đây chia à kèm hai sấy được bà bởi đây chia bà sốt ban rì chạy bọt mùi ai tần nào khả niên nè nhúng tần nào khả niên tất chất bê nâng đăng khuôn thả Âu sở lành con bần á nơi bế để khuôn miên con này. Thôi lọc nó bằng nhớ bắt mà ở đấy. Rồi cất ẹt khơi. Tì mũi cứ sài ý ná. Sài bộ bày đà sạp tử. Tì mũi trách o khlang bích. Cả nạp bế để khuôn miên con. Ta hô bê bạc. Hô bê bạc chẳng văn tha. Nhầm. Tực chất chuồn cá dương ọt đăng ế. Toàn tài dương đang xoan cắt. Và tôi tự dưng đang chụp bật đẹp luôn ánh bằng đăng thật tất chất chiều phúc tất chất chiều mà đài đứng sổ lành con phần à. Mẹ nói nhớ. Nhưng ta đọc bố. Ôi thầm ấy còn xa màn ấy mà đang sổ lành con ông bạch ấy nhớ. Vùm toàn miền con. Ta miền tờ con kia, chăm tờ con kia. Tái rương tất chất này mà đài phúc cứ sổ lành con bỏ mà. Hãy chẳng dương chìa con bỏ. Dương chìa con trái bạc bách cua bằng bánh tuôn để tì. Cả tập và cách phía rác chỉ côn và gọp đòi thọ và bút vào ông chạy xe mẹp dương ai tuôn là tí bọc côn miền phạm tí muối cứ chui chừng châm mài ẩn nên là nhiệt nhớ chừng châm quát bị bố quát bạc cát dương mình ai bạc cát quát bàn ấy mà miền nhôm na bạc cát mài âu bàn ấy át miền ấy nhớ miền tay ở bút mà đáy chỉ nét bằng cát côn hỏi ta là bếp bút bọn ta bởi dương bọc cát mai âu bằng cát dương trình châm cót nè nhớm châm cót à là châm mà mệnh nhìn nhôm châm mai âu mệnh phở nhôm khá chương cá lọt trình châm mai châm âu đó nè trình châm mết đa bay đa trình châm đòi hát phi bọc cà tì muối luộc xâm đầy thà luộc cây dạ bạc tịp bạc hỏi tì bí bọn xâm đầy thà thèm mía bạc tịp bạc lô cây dạ bạ tế bạch nâng cư ca tùm đúc bùm rong mê ta bay đá đôi bà chạy buồn này nhớ miền bài tất nông dùm này à miền đọc bạc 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 xâm phút áo sao sao bay miền cà lai xâm hẹp nâu mà nhớ dương bị đà máu cát máu mình nâu tèm mai âu mẹ nè hồi đà là bê hiệp ca hơi ta đà một kìa có mai áo chóng vô tèm mai âu tiền bà bùi cái này thôi tài mai ơi nhầm nâng bàn lõ ạ bốc mà đáy qua tà pi nè tết qua trình châm con hổ rồi hốt tất đo phèm bà mùi nè hỏi chả lấy con phèm bà mùi nè nâng bà chai cái này trình châm ở bốc mà đáy bà dương lùm bạc bà nà cro bà nà bà dương ai biên là tập hiếp thâm phèm mà liên pi liên bà khám ai nâng đấy ai chả cái này châm qua tà mong nhầm mưa thai còn phương tiên tam là tập hiệp miền tích phương tối miền tròn phương thông dần đời chung quan anh ấy là o nó bà kia mưu mình khơi nhé đà tây mưu mình khơi có tiêu và đà cái tam thai ra xa đó nè đà miền cắt ta nhu tà thò chỉ mùi ở phục mà đai chỉ mùi bọn ôn tươi na kê sở lanh kê châu chất kê hóp an nhầm bà miền nhiệt mất tròn ruộng nâu miền nhiệt miền mất tròn là o bài chất đi chơi gì anh ấy cắt lăng vì ấy cắt lăng vì cắt ta nhu tà thò tìm mũi cứ lúc cái dạng bạc tiệm bạc châm mai châm ấu đòi phải chạy buồn và thân năm sân câu xong hẹp chia ba lỗ bia quạt chư họ mỗi tiết cứ thò mía bạc tiệm bạc cửa rốt mê đa bay đá và cóp đòi thò ai quạt miên bêl tình đi tơ vọt xong xa lây khá rơ các bài vọt ổng câu, các bài vọt ổng cú, các bài vọt ổng sạch các bài vọt bàng đai, các bài vọt ổng cái đây đi nên chương tư xa mà tiên tâl tam sụt thiê chỉ đạp là anh đang quát rụng đọc luôn chênh chạm phi sang xa ra vọt đây dừng bàn chùi ấy quát dừng bàn mơ quát cứ đau bên mà lia xa mẹ quát phương sụt đây là vì chiếc bởi giáo xa mẹ luôn quát nhắm anh đang cứ thoa miếp bạc tiệp bạc ai quát chế bò để trả tiền ai quát chế chấm ra mê ta phê vấn đề quát miên bà nhà tiền ổn đi bà bốt bà ổn xâm đài thá thèm mía bạc tiệp bạc này nhớ má chẳng hả
nhôm con con ta đã po à nhôm con cướp khnề từng à tại tất chất mà đai à thà thật ngôn đa chỉ mùi con pro sợi và quạt chỉnh châm con hái quạt ắt tia sầm nón ấy mày nhớ bà quạt tia sầm nón của bà nó là bằng pro tụi mòn thôn bên nắng ấy mình đang thử ca pra lời ca pra ca quạt ở bờ màn đấy chưa đấy tiếng ạt ma từng nhiệt nhôm từng ăn nưng men đặt tì ao đặt kia start luôn anh đăng này đăng đôi khi ấy nhóm chè phây ra là miền pel miền về liêm bên đặt cá chè đặt thợ bông cái thao đồng đặc luôn đó nè và thợ bông khang chậm mai khang chậm ơi khang mai lâu rùa vừa đòi thò mai slap tàu cột vừa đòi thò mà nhôm đấy này đây kì cái thân này loan đó nhóm à lâu mưa cái thân đó nào kia okay, cái thân đấy đang này cái thân này kia đây còn chả quạt với người quạt kia chật nè sọc chật là sọc ngái ngái vậy à sọc ngái một màu pì tà đà tao đây còn này toàn ta lấy cái thân nó đâu mà tật tiết đó là tại còn là lục xa vậy hơi hay không nè cái thân là tiền ta ta ấy nè chẳng dưng dưng trăm quạt chúng ta luôn và bà kết tao dưng chụp bẹ quạt chờ na nhôm nhôm chẳng ấy được ta con trâu chụp bẹ chờ đấy ta và thay đi tới tia tia thoại ca đúng không con bà mán đôi chờ đấy phải ăn bà mùi nè và thma ti phiền cá lấy nhôm và thma ti thà phía trên nó bụng mặt đáy mơ thai con pro sợi đó mày vậy bao cả và mơ thai đó nhầm tâm lúc bụng rong chỉnh chầm rồi chầm mình trăm tay bật đăng thế nhầm và mình trăm tay bật đăng thế à mày vậy nhầm mày vậy à ấy à nè ngài hai con mặt đạp thoa phong và nhầm miệt đá bay đá mưa thai dừng chậm dừng hai quát mặt tay tia sầm non bị dừng và miên tay ẩn đất miên tay sờ lanh miên tay ập chia sai ở dừng cướp rương từng ọc rồi nè cướp rương từng ọc hồi đào tập về quạt chà tới chuông cá quạt lấy chất vì luôn quạt nhầm mẹ nè quạt lấy chất vì luôn quạt ao con ọc sở lanh con khlang pê thai con khlang pê bơ hỏi ta là pê chăng tao miền này nhầm ai nó khơi thật câu đắng quạt chấm luôn quạt vinh nợ pê đã bốc bà đài chà nợ pê là bốc bà đài chà hỏi cho chăng dương cùng tục quạt chào này nhầm cùng tục quạt chào mơ quạt thai quạt tùm nốt cùng rong quạt chấm quạt hơi ở bốc bà đài mình nghe tia bị con chào đi nè nhóm con bọn trai bọn pro mai ấu mình nghe tia bị con chào ghê quát khoác có quát mình mọt quát ớt có quát mình mọt và ta là con đang đăng luôn anh và ta là con đang khơi luôn anh ai mà ta tam bê nó khơi mà chả nắm đồ miên đập bay đón nhóm bí đón dùm khẳng tí mối châu chả nắm không ai hãy tí bích chung bận bà tam ta chăm ta là tư chẳng bạch cho lâu ngô quá anh nhóm mình 300 là đời đấy nhỉ bê na có dương ai chun ban này bê na có dương ai mơ ban này bê na có dương ai oi ban này được ta bê na có vô ban mày nè men chăm ta bê về lia ấy chung ban cho nam ban chun quạt vô ban này đã bê na oi quạt quạt vô ban túc pra ban được không để chân chun quạt từ bên này chun cá của bà đã nhiều miền tây chạy lôi mai âu và thái hiền nè miền đấy cồn cồn miền chạy lôi mai chạy lôi âu ấy chạy đã à bậc chạy ruột son đâu dân son hay đâu hay mà thăm toàn son tới do thơ bông bậc kinh thơm áo màu này nhớ bác bài vọt ở thơm miền kì dù sọp á sọp tì hay xài ạch nâng gặp bánh đầm lực bạc thay chạy ta thơm áo ngó bà lâm lao nhờ gọt mà cụ thuyết tốt tốt đi cùng
ខ្ញុំកណាប្រគិនបច្ច័យដីគុណចំនួន 5,000 រៀលពីព្រោះខ្ញុំយល់សពឃើញម៉ែខ្ញុំកណាមកទាលុយអីចាមិនយកបានមកទាលុយអញ្ចឹងកាលតែគាត់នៅរស់ខ្ញុំកណាធ្លាប់ខ្ចីលុយគាត់ណាយងតែឥឡូវគាត់ស្លាប់បាត់ហើយតែគាត់ឲ្យយល់សពកណាថាគាត់នឹងត្រូវការលុយនឹងវិញអញ្ចឹងគាត់មកទាឲ្យខ្ញុំណាមដឹងធ្វើម៉េចទេមានតែប្រគិនដីគុណអាត្មាក៏អជារាំងវត្តយ៉ាងកាយោទៅចប់ដល់យូរទៅស្ងាត់មិនតន់ដឹងថាម៉ែគាត់នឹងបានហើយនៅឈប់មកទីឯងយល់អីកន្លែងហ្នឹងអាចជាបញ្ហាអាត្មាច្រើនប្រាប់ដែរញោមថាបើសិនជាជ្រុលជ្រុលជ្រុលតាចង់បានទេប្រើពាក្យថាសុំទៅមកយូរមែនទេម៉ែម៉ែខ្ញុំសុំមកឯងមកលៀនមកតែដល់ពេលខ្លាចថាគាត់មិនឲ្យតែខ្ចីសិនណាបាត់ថាជ្រុលលខ្ចីហើយយ៉ាងណាយ៉ាងណាសងវិញផងយំបើប្រយ័ត្នចិពាក់ណាពីមុនតខ្ចីចិពាក់ហើយជួនកាលកើតទៅអនាគតជាតិញោមឃើញដែរមានអ្នកខ្លះគេមានណាហើយអ្នកខ្លះនៅបំរើអ្នកមានមូលហេតុអីដោយសារចិពាក់គេណាញោមឃើញដែរធ្វើការឲ្យគេរាល់ថ្ងៃថ្មីត្បិតទៅបានកម្រៃមកប៉ិតមែនគេឲ្យថ្លៃឈ្នួលប៉ិតមែនក៏ប៉ុន្តែអាចជាប់កម្មពីគ្នាពីអតីតអាចហើយលោកតាពូវាអាចជាប់កម្មពីគ្នាមកបើអញ្ចឹងបាត់ថាអាចទេសមទៅមិនមែនថាម៉ែឲ្យឯម៉ែកណាតទេនេះគុណហើយចុះម៉ែហ្នឹងអ្មេចបើយើងខ្ចីមិនសងម៉ែទេហីធ្វើបន់ឲ្យគាត់ទៅណាញើមឧទាហរណ៍ទៅគាត់ស្លាប់អញ្ចឹងយើងធ្វើបន់ជូនគាត់ទៅហើយខមាលាទោសឲ្យទៅម្ដាយខ្ញុំបានជាខ្ចីបានជាបុលម៉ែឥឡូវធ្វើបន់ឲ្យម៉ែបើបន់ខួបម៉ែបន់7ថ្ងៃម៉ែចូលរួមចំណែកជូនលោកឪពុកចាត់ទុកថាជាការដោះបំណុលដែលខ្ញុំជំពាក់លោកអ្នកម្ដាយដែលស្លាប់បាត់បង់ជីវិតទៅកុំអោយមានកម្មកុំអោយមានពៀវរៀននឹងគ្នាហ្នឹងញោមអាហ្នឹងយើងរំដោះខ្លួនញោមអញ្ចឹងយើងអាចធ្វើបែបហ្នឹងបាននិយាយតាកូនចៅប្រុសស្រីទាំងអស់ចូលរួមចំណែករំដោះខ្លួនចេញចាកអំពីសង្សារវដ្តនឹងឯងកុំអោយយប់ឆ្ងាយឬក៏យោឆ្ងាយសម្រាប់អ្នកដែលជាប់ជំពាក់សូមអនុមោទនា